Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi asra bi 'abadihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa juhrina wa maulana Muhammadan alladzi mauliduhu bi Makkahil Mukarramah wa hijratuhu fil Madinatil Munawwarah wa wafatuhu bi tilka baldatin thayyibah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama sekali yang sama-sama kita hormati itu Bapak Kepala Desa, sudah aparat-aparat desa yang hadir di tempat beliau, sekretaris desa, ketua DPD, semua tokoh-tokoh masyarakat kami hormati. Terlebih-lebih para guru nami, para alim ulama, cerdik pandai, atau bangun, Presiden maradu kaum bapak, asoni kaum ina, maradu lahir, maradu iboto, pahamdi, mora, anak sur, sudah dari borus tempat turun. Terlebih-lebih punat-punat niatan atau punat-punat najar. Ali sekeluarga Ali do nakinan yang bernajar sa walaupun waktu itu sudah pada mengikut. Artinya Ali yang bernajar, Ali menyuan najar sudah dohot di arena sadarion mendapatkan pahala na sangat godang dohot na sangat bahat. Isian Allah Subhanahu wa Ta'ala jelas udah pernah bisa di dalam salah hadis bisa dipalalui hajat artinya dipalalu hajat nikum niba susulkot niba mangkodo li ahiri muslim hajatan kana lahu minal ajari kaman hajja wa'tamar. Iso dipalalui hajat ni saudaranya sesama muslim. Mudaro persiapan doroni roya ibarat ngorja. Mudaro mangido tolong ya sama punya. Belum lagi siapa halo. Kaman hajja wa'tamar. Songon pahalo ni halak na naik haji doon umroh. On 2 tahun negara ta indah dan berangkat kon haji. Tapi adong istimewa at tadi hari manyogoton
Bopenala wita naik haji barangkali ngalung mendaftar berita atau napo mendaftar napo kewe kain dosadarion dapat kita pahala ni haji do umroh haran ni kehadirat tatuson palalu hajat ni ibu todot ulay di bagason ang magulang na pahalona makana kaum bapak suni kaum ibu kita sudah na hadiron bersyukur kita tu Allah Subhanahu wa taala. Imadot ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam pasampun Nabi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Adapun perlu bersyukur. Syukuri kau tingkatan, syukur di bagasan niroha, kau dibuat. So dia dina syukur di dalam kau di mengenang, membaca nadung lewat. So dia iba 5 tahun na lewat. So dia 10 tahun na lewat. Semundia de ekonomiku rumah tanggaku kehidupan niba 15 tahun 20 tahun na lewat dikonang joro na lewat anggo dikonang tampak terasa air mata berderai membasah pipi syukur alhamdulillah sonnari ma'adong musawidku nalewati mula ubain dia mula ubinain tubagas na ako ngolu pas-pasan do kadang naman deres karit ni halak proben namangan kadang nakinani na mamiringi sawit ni halak proben namangan nalewati martoke on magong jadi toke konang nalewati ngomoman don marsuku alhamdulillah rabbil alamin maadong sawitku, maadong bagasku, mamarahasil anakku, maadong na jadi tentara, jadi polisi, PNS, mamarparumain, marbabero. Alhamdulillah rabbil alamin. On mala syukur lisan. Nomor 10, minjam ni syukur lisan di dokter syukur jawari. Artinya doh sudah indah on na marsyukur pat marsyukur mata tangan sudah marsyukur anggota badan nilai Tuhan semundia may na marsyukuri di pargunaon pat tangan mata tujalan na diri ni Allah on may syukur jawar baru sempurna iman la in sakaratum la azidannakum surah Ibrahim wa la in kafaratum inna azabi lasadid mudah bersyukur kamu tambah nikmatku boto na tambah Tuhan syukuran bagas niba na sadai nagi manamba bagas niba tapi menikmati memiliki bagas niba iborkan na manamba istri niba indagi manamba nakilari halak bagas niba tayo syukuran dojuro niba tapi dapat keluarga sakinah mawaddah warahmah on may arti ni syukur wala in kapartum tayo mula na marsyukur kapar sakar syukur naidok pun syukur job orangnya nelin ni Tuhani dimanfaat ko niya dihagodak ko niya di rohania tanda na job orangnya nelin ni Tuhani suwon dia o naidok pun sakar lawan ni ikapar sakar kapar sakaro kaparo kaparo artinya menutupi nikmat artinya menutupi nikmat di rohania seolah-olah indah adong nailin ni Tuhan di siya na
na marsukulia. Sunayokon kapar. Kapar menutup. Kapar meja, penutup meja, o mendeparok. Kapar nikmat, menutup-nutupi nikmat. Nara marsyukur. Sehingga akibat wala in kafartum inna azabi lasyadid. Ingatlah siksaku yang sangat pedih. Diperingatkan Allah kita nang disuruh ibarat. On mapurluna na marsyukur. Yang bersangka Tuhan. Adong fungsini musibah mulai tuiba na sa iparakadiotan tulu fungsinya. Pertama, teguran. Nomor 2 bisa ajab. Nomor 3 bisa ujian. Ambil di teguran muda roh tuiba teguran muda teguran fungsina. Kadang-kadang adong halak dari dunia perintah di Tuhan. Tapi nailarang pulang dari dunia. Radu diperingati Tuhan. Dunia penyakit. Dunia bala na peringatan belah. Tapi adong fungsina ajab. Ngamaul ma diperbuat dia perintah ni Allah. Malah na dilarang ni Tuhan di karejohor. Raduro karma buarna ajab sih. Penanjot karma roh dosa na berhubungan tu manusia. Ang buarni sumbayang do na tarobat kon puaso na tarobat kon na dapat karma halak. Tapi ang dosa halak na dihianatan na didukki na dilayasan bisa iba mendapat karma ini. Adong sada bayo, halak na kayo, kaya tu pinggir pantai, idaya bayo na makkail, ipangido ya ihan na isada. Nagilot marsidokan na, parsidokan na buwakang halak na kayo, dapat kemar pribadi niya. Pagkutapusi, kung ninagilot ka nito, kung bayo, uram pasiyang tanong. Lalu kubawas niyaan, ibu tuay iya maihanon at iya mambutuay. Tarpuri tangan niya na mambutuay yun. Ang kunilalaroha, ako na baong gumarasang at ikalang, gunatanding babaro at chiptilalatela. Ang gulama, silo tarpuri basundian eh, sangat coba. Okay? Magodang tangan ni Bayon infeksi. Sahing dia pemarubat na malu. Yawan mar doktor. Akong digotak to. Gara-gara duri na mene. Digotak. Andigan mapelaksanaan na at sokot. Topet got manggotak na bisa-bison digotak. Akong disondo mo. Ulay paitet sokot na inabisa-bison at kondisyon doon. Garpungin manamba pa niya doon. Burngini marnipi mabayo na barnya yun. O bayo, namumawan do ubat ni tangan nilakot sugotan. Jalaki mabayo na punaihan. Pangilo izin maihan niya. Malunday. Jalaki at pantiyan. Dapat yat tong bayo. Mga maapi ang mga isin. Wala namang garani sama sa liya pigaran niya. Mala ni ilokot ko ang lihat yang rampas iyan ni. Di ilokot ko niya tubanin. Inda dong nabang. Kailangan na, hona rampasaw, hona takwaw, barakku, tutuan ang mga niya. O Tuhan ko. Inda dong daya dan upaya. Hortokku dirampas payo. Maksud na Tuhan ko, tunjuk konjoloho maha segala-galanya tubayo. O
on maduanya dikabulkan oleh Allah. Ipangilo isip ko niya malum banyak. Malum ajab na inubuh. Bapak Ibu hadirin, timbul na pertanyaan di kita. Nakin adong ajab peringatan. Setiap dosa na kita perbuat di dunia on, adong do ajab na dunia on. Setiap maksiat na ikarayon, pasti adong ajab na dunia on. Napuduit na jerat. Belum jerat. Saya bahat dos tatkala. Nah, gidong ajab na dunia on. Karejo ni bayoi anak boy na sopa desa jo. Contoh na jo dah. Tayo do ustad lagi yung sama walid. Oh, jangan kita lihat. Apabila adong jolma, maaf jolma, indara sumbayang, nara magkaryon na isuni Tuhan. Bahkan na dilarang ni Tuhan makaryon niya. Judi, minuman keras, menjalaki tempat-tempat terlarang, tenda-tenda biru, maka dunia dah. Tapi nadong siya sananaha, na ginaholong marawan Tuhan di bayu. Ang ginaholong marawan Tuhan, mula adong kesalahan ni bayi piringat Tuhan. Ginaholong marawan Tuhan. Tapi may buat dosa na dong teguran. Ulak tenang ito. Opat tanda na naholong marawan Tuhan dito. Pertama, la yahjubu anhur rizki. Indah dihurangi Tuhan merasuki niya. Padahal karyunia dosa. Ibarat nisawit, mangijuju batu nisawit. Nah, cuma ada terek penatanda. Ibarat ni gota, matua bahan botana. Nah, cuma ada gugur daun. Contohnya ada beda. Ibarat ni pedagang bayi na cuma ada marugi. Matua laku, bokutungna. Hati-hati. Hati-hati. Sadar. La yahjubu anhu sihah. Indah diurangi Tuhan kesehatan ni bayu. Padahal kada dunia natut. Kay matua ya sehat. Jangankan marun, pilek bertahun-tahun tidak pernah. Lagi na jo perwani Tuhan na lagi nyuaray, na juaray kamarnya, lagi na jo perwani Tuhan di. Semua natakabur may bay. Sumuni do kinaam. Mudah-mudah kinaam. Bila out pejo sa bahiya, juara dia mau dengan marnyai. Indah, di nasa juara marnyai ini buayat ni Tuhan. Tong na Tuhan maaw ni. Isi malah pinaawan mga kutuan na juara itong marnyai. Pagido yung puso mo nito Tuhan, sa ngayon Tuhan lo niya ito ba yun? O Tuhan kulen mo diyaw kolam, di ba yun? Nah, tahu waktu pola di pola baru ya deh. Abang ini butuh soleh ni ya. Jauh pengi ini butuh soleh. Jauh juga pengi Firaun don ya. Tuk au batuan ini dan. Mengaku Tuhan. Makanya sekali naik udah roh kita penyakit nolong doruan Tuhan datang. Sobat. Dalam pengertian sobar, sendiri na sobar. Ulang na taon ko dyan, nga marubat. Upila morong-morong, sobar, lulog tuman di sa portibi. Sobar, law na rin marubat. Upil bo direct at chipulo niya na rin manabuchi. Mabiya rin marubat. At ini sobar, marubat. Ano pe? La yusiru alaihi zambu. Na yung ada talingot tarko ng dosa-dosa niba. Seolah-olah malupaang dosa. Lok tenang na mangulo. La yu'akibahu alaihi. La yu'akibahu ajilan. Nadong ajab. Nadong peringatan di bentuan di badia muluanon. Na nangulong-ulong tuan di.
On mapungsi na lang. Saranay, peringatan, ayat, saranay, ujian. Sonma. Ujian on. So, hindi ada fungsi ni ujian. Mudah sesuatu iro tu halak na mariiman ujian man. Doon ba pereon na mariiman doon. Ujian doon bisiyay nakon tenang-tenang sayo. Amben diuji aran na mariiman. Amben diuji aran na sikola. Kuna sikola na diuji. Murbahat sikola, murbahat ujian. Murginjang sikola, murginjang ujian. Najung ada diuji ko na sikola. Yan ujian ni. Do jola ujian na sikola. SPP najung ada beria, mandaktar najung ada diuji. On malaki na muslim ujian. Fungsina ate. Sada. Ison mada manusia naik, mudah lulus ujian. Aha bentuknya ujian. Kuat iman, murul hebat ujian. Kita tu harangan. Tatap jero hayu-hayu na di haranganan. Dia hayu na paling ginjang iman ang jod yung dikipas aloko. Ambil harana iya ng ginjang. Ang buhayo na iturwi na di bagasan ni sa meter setano. Tinang sa joli na yung araw na aloko. Ilundong iya. Na dapat aloko. Kalau takut dilanda ombak, jangan dirikan bubuk di tepi pantai. Artinya, mudah kita ujian. Mudah kita fitnahan nihalak. Mudah kita segala macam sengalak dan senjolma. Aran niadi. Karena kita punya kelebihan. Karena orang yang berprestasi. Dan contoh, adong jambu ataupun mangga di Jawa Bakas Nibay. Anggona marbatu manggaw narok kalak mga ramban. Dan burung marbatu hirap ba ni halak may. Ang binrambat kalak manggay, apalagi mamulay magkadabo na pinali malamuni. Karena na adong batuna, mangga berprestasi. Hirap ba ni halak. Mudarong ujian, lulus di ba ujian on madalak na berprestasi. On mana dialami linatita. Ujian sudah para nabi diuji. Adong nasululus, adong nalulus manusia ujian. Kayo ujian, miskin ujian, pangkat, jabatan, kedudukan, mau nang iba kepala desa ujian, mau nang PNS ujian. Jogi istri niba ujian. Jogi suami niba ujian. Jorbu istri niba ujian. Udah jogi makanan aku pada sedang-sedang saja. Udah jogi lah Ustaz pahat mata. Udah jorbu lah Ustaz istrinya baik na udah beri membonceng na udah dokter. Makanya sedang-sedang saja tuh ujian sudah. Nabi diuji. Ama ujian itu Nabi. 2 bulan dalam kandungan Nabi kita meninggal ayah. Banyak pun mana yatim. 2 bulan berpedoman. Lahir Nabi itu dunia madung anak yatim. Onok tahun lebih umur ni Nabi tak meninggal umah ujian. Ambek kena panjang di betuan umur ni ayatnya ada umat ni na mampu tuan mampu. Tapi maksudnya anso tempat bersandar ni Nabi hanya kepada Allah. Ulang mengandung dosa itu ayatnya ada umat ni. Tidak ada tawakal yang hakiki selain Allah. Nangi dong pangido tolongan na maulun selain Allah. Hidup na diuji dan Nabi. Nabi tanah juwada memburati tuhalak. Nah juwada ia beban jadi orang lain.
amdet limbo meninggal umatnya Rabdul isi ya dun opung 2 tahun lebih dun opung 8 tahun umur ni Nabi meninggal maopung sul Abdul Muthalib banyak pun padahal dah anak lomo-lomo pahuk kupacidungan saja kolong nirwani opung na tupaupuna tapi begitu pun mau bersandar kepada opung juga dipanggil Allah. Tidak ada Nabi Ina yang ada dimanjakan. Nabi kita tidak pernah dimanjakan. Lagi pula tidak ada yang memanjakan dia. Nadong ayah, nadong kuma, nadong opung. Istri pamanjainya. Maka naon mabinay anak kinani mulai di umur 9 tahun Nabi maka dunia kerja keras peras keringat banting tulang umur 9 tahun maka dunia Nabi marmahat kambing gimana karyong Nabi ta naik kaisnya do naik tubuknya umur 9 tahun Bagi jolo. Biar cara ni Nabi itawarpon bayo manusia Omang Muhammad aliulah hojolo mamahat kambik tayda jadilah. Lagi sampai Nabi dari saya di perbagian. Di sampai Nabi pokok na adok karejo. Ang gulong nari na puro karejo mapinjaman. Sajo mah ulang-ulang nabot mga rondak to. Napanapani barumunan, ro banjir, 3 bulan na murugap. Pinjaman mahal, tinggal utang na mga rondak din na ako jadi. Nabi, naisa paya upa. Jadi babatot kambengon, bayon mambengon. Hidup po niya Muhammad, alila. Sunari soron domang. Muda si sada anak na anggo diau tay anggo 2 mabaru di Roma anggo si 2 baru dio anggo si sada diau saja jadi dah na jualay manggil Nabi paradung Nabi Paulo lihat tengon na jualay si sada si 2 saja onde bangkuru don dosoron na marbagyo di banaron bayo na punah tengon ulai itu dari peraturan Ruang-ruang itu, kalau mang berbalik ke mamang, alawat di muda si 2 dia, sada dia, o si sada rumah dia orang mang, si 2 dia rumah, si 2 saja tolak nak. Kalau jumlah itu nabi tamat tukar peraturan ikna yang ada di si 2, si sada saja. Botar anak hati. Ulai tukar bayi. On mang sonari songan do mamang inda de takiro be si sada don si 2 muda nabot tarbo be na tolu anak nabo be na sada diau akot di luar ni nabot tar mamaru dio na jumada be nabot tar anak yang itu artinya apa muda itai kali halak dia kalat dia kali tua ni ba imada adilna Allah Ta'ala dia kalak Somot pak kuriba makko nagiba sajo. Tuhan lebih umpar mga kali. On pada kariyo ni Nabi di umur 12 tahun Nabi lintas negara marjagal. Maroban dagangan, marjagal lintas negara umur 12 tahun. Sehingga dia may singen moka tu negeri Sam. Sonari doktor Syria. Imada karinya Nabi singen moka tu negeri Sam 12 tahun umur ada buat ison Nabi tay naik tempado kesulitan kesusahan penderitaan siapa yang ingin sukses harus siap susah siapa ingin bahagia harus siap derita. Tidak ada kebahagiaan kau nadong derita. Tidak dong kesuksesan anggo indah siap susah. Anggo makan pisang bakubak do nama kuluon. Ibarat ni horto. Na holong morohen. Na lo jaga menjalaki.
Kabahatan halak na sumuni natar pertaut dunia na tinggal ko ni orang tua. Apalagi kurang iman. Saya tersadari terjudi dunia, saya tersadari. Adi, nadong iman. Maka na dita buat dita cerita mga mukaw ibu marariboto. Ulang manjahot popar. Nakut cuajari popar sonang gabi. Saya nak dapat kita bersonari. Sudah kita mengajari popar mararugali, maradusonang. Motor-motor na nasa ngati guys. Lobi dua karanjang. Na polo malojubu. Rupa turun tahu colok poparon masamu ruani ayat nai dek kumat nai. Tep adong halak lain. Na polo malojubu mayobani at patinggi tiya tukarete go tiya parok patamba. Keliling-keliling lagu petean. Mabo. Para mamalo makpuling. Asalkan mangulu kareta mangindana. Mangulu kareta mangindana. Asalkan na mangalang samdo ayat nai. Na polo na kehe mangindana. Butu ayat nai. Bisa memanjauh na ayatnya. Nakut diajari pop personal. Nakut diajaran di manjahon popar. Nakut joko korowa muda magodang anak kona maluya sonang. Maludi. Olaloyo ban manakirani itabusan masuk tulang kuat. Mangan bomang. Doni kayong mang. Sub tulang kuat. Mabiaraw magodak komang. Na malo mga sub tulang kuat. Maludi anak pesantren, anak dagang, biasa markacit, biasa susah. Kaya tu nabundong nyumada, lalu au tu pandagangan idak dana timangan malay, kayu na kangkung. Yarambiran de ustad, nda. Pakai bawang de ustad, indah. Aik malut sira, jangankan ajinomoto. Aik malut sira. Sambal nadong. Itulah penderitaan anak santri. Coba jololehen dia li rondang. Manam bado indahnya li manam. Lalu ali dui mangan rondang nak kucuk pokro. Lalu ali anak santri, anak dagang biasa markacit tidur di pesantren, tidur di pondok, tidur di masjid, tep disuruh modem di hotel. Sinok lo modemnya? Kapabalik jolo, halak na biasa sonang gabi, najung ada markacit. Palaile maindan di siya beras bulok. Ikayu na si marata na iponggol dua na diharambiran nadok sambal na sira may dulungan na namangan niya dito karupok majalakan niya sa ngalontong na malumarkati biasa sonang halak na biasa modom na sonang kapal kasurna modom di hotel suruh jolo modem lima soji natar podo mia bumatali dia. Apalagi macas handphone dua halak nis lombayo pardalana rupa maputar bandi motornya di poktan lima soji macam dua iligit kali handphone niya linarong de baterinya dua halak sada handphone na 18 juta iPhone X linarong de baterinya sada handphone dibayui HP na jului Nokia 150.000 harap macas madana dua ang gondon bayo na mar handphone 150 mamarni di mamukon ang gondi handphone 18 juta busa base na latar podo mabiya dia digeser kalak handphone niya na 18 juta. Tetap disuruh ditanya kalmu masuk betul kan? Berarti natar podong aranya dunia.
ujian na kinanda. Imala ujian itu nabi taina. Makana ang bodong diajaran daganak markacit akan lahir mental yang tahan banting. Mangulia di tanaon hidup tidak cengeng. Ambil biasa markacit. Susah. Nabi tapi digin po. On ba yung dialami nabi baru di umur na kinani adung na diutus atau membuat buru yang kinani Khadijah meninggal mada pambela ni Nabi sa udat niya na marbuar Abu Talib. Abu Talib pun udat di Nabi kandung tapi nara masuk Islam. Nara masuk Islam Abu Talib diajak Nabi nara dokon boda jolo la ilaha illallah mangubirusi satak lau mati diajak Nabi nara Abu Talib surong lahanan ni doa udah dokon baju udah kasihan nara udah la ilaha illallah Allah saja beda udah sabutnya rabut ucap kurunnya udah Abu Talib tapi di si Abu Jahal Abu Jahal ibetong Abu Jahal sugaring gunai si Abu Jahal hampir dogot masuk Islam Abu Talib tapi terhalang halang niya Abu Jahal berarti di Abu Jahal di Abu Talib kawan jahat kawan jahat hati-hati na mangulot dingin din na wajar para namunan mo sa ngayon dia muluan ka udah perdongan paywan bisa maaw hancur rumah tangga udah perjuangan anak buruan do atak na pelakor do penggoda laki orang bisa hancur rumah tangga hati-hati mamilidongan pergaulan tola di mardongan tolak na jahat tola tapi tarik mainnya di jalan ridho Allah sedia bahat sar na marsuami istri ini salah pergaulan mersirak-sirangan korban popar jadi korban 3 halak na berjabatan matak senjabatan niya pangkat jabatan arani pengaruh orang jahat salah dalam pergaulan 3 halak na kirani halak na pade ditakbuk masuk penjara yang awalnya salah pergaulan akhirnya dulu dia mengisap samsam arani salah pergaulan hati-hati na mangulur. Berapa banyak orang yang raya ekonominya jeges bangkrut salah pergaulan judi matak perjagalan matak jalan timbul utang motor nasa media pelajaran bagi kita hati-hati bertemah inilah yang dialami oleh Abu Talib karena berkawan dengan orang jahat maka narodilan pun konsen medan nama ngulun elo Tuhan bergantung jangan berpegang di dahan rapuh elo Tuhan bergantung jangan berpegang di dahan rapuh di batu besar jarang tersandung ulang kerikil banyak yang jatuh angko batu nagolang lagi datar tunggal kita ada membeli batar kuricil batu kerikil tajam artinya apa ulang anggap sepele persoalan na menek-menek itu berbahaya na mangulun na apalagi ada isimpan nomor ni bayoon na ruhania na gidong marelasi niya tus asik panun wam de nomor ni halak na gidong hubungan ni batusi sangat sudah diharap to kay bapak dia onjuala dong nalewat turun niya butido jadi isip pa niya nomor ni Pepe Turungo mahabis turun wam do hapus masini nomor sa katiga mga impunaw inay na na yung alaw simpan nomor naruak kung gudua sa dari adong do inay na mga impunaw palagi ko sa waktu na pala sombong na tayo simpat ko di indah
Jadi Ustaz, jam 3 dari Ustaz. Sige dia ni. Ha, nasisipan ni Ustaz din nomor ko yun. Ano kinasipat ko Ustaz? Magyaraw chotar hempunaw. At nga suami na mangkar. Kalau dia lipat tekan, awas na mangunod. Bahaya. Okay. Pelan-pelan tuan berlari, hati-hati jika melompat. Teman tertawa mudah dicari, teman menangis sukara didapat. Ang golongan marata kado bere, gok beda putih. So may bandin sa tungari pribadi silpak petein din ang golongan martata dapot ang gom 200 ulat na puto. Ang golongan tangis idola maul jalakan biade motukku at solongan tangis iba na mga lapibay na martinadoni. Ya ada sorongan tangis di ojiran ni tetanggali kiri kanan ni. Ya ada sorongan tangis di baam borut ni bayi, amang borut ni bayi, parumain ni bayi, baboro ni bayi. Ya ada sorongan tangis di balak bagas ni bayi. Lah ni tunggane nguruk ke halak bagas ni ba na berudungan tangis lah ni. Rabi sana dongat tangis tetap sehat tidak jopros ya kalau tidak penyakit ya nggak perlu sirang marbagas ya nggak ada tangis dengan martakat awas ujian sehingga Abu Thalib meninggal tanpa imam ya dong itu orang Nabi. Oh Tuhanku ampuni dosa ni udak ko Tuhanku bo penamar iman ni raya Islam tapi dia adalah Islam. Itulah ya na Islam Abu Thalib tapi membela Islam. Kita lahir akta kelahiran Islam, masuk daftar keluarga Islam, mengurus KTP Islam, SIM segala surat sapal nando Islam, bisa-bisa surat masuk surga alak na tinggal konang jorda itulah jasa Abu Thalib. Aran iya benedon ni Nabi sehingga benedon ni Nabi na kinaliturong maayat surah At-Taubah ayat 117. Apa kata Allah? Maka lin nabi walladzina amanu ayyastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli kurba. Tidak layak bagi seorang nabi dan orang-orang yang beriman mendoakan orang-orang musyrik botikum si solputnya. Ang gurung nasa agama natar doang, nasa akidah natar doang. Ang gurung mati. Tapi barangkali dapat hidup bisa Tuhan kutunjuk di jalan bumbayawan. Atap raya masuk ke agama bisa. Tunjuk bisa. Gurung mati ya sudah puluh Tuhan tidak bisa. Diri udah. Semua ini peleng di perhatian Tuhan doa di Nabi kada tidak nih. Ya mah. Jika masuk ma Abu Thalib itu bakasan ni neraka paling ringan. Dia meringan na Ustaz. Di dege banggar solok nibat tumit tinggi pitul lapis gur-gur otak-otak. Itulah seringan-ringan siksa api neraka. Dan gusto na rin ako lo yakin dito. Na yung ada ida. Quran naman kon na hadis ulama orat ni imayro carito. Carito demi sudah naon kata bahason anggo perkara wayarat butido dah. Yang kubur carito, surga carito, neraka carito, titian carito, timbangan carito. Itu on bada imanina.
Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Demikianlah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan padanya, hudan, petunjuk bagi orang yang mau bertakwa. Itu semua pasti terjadi. Mudahlah percaya ibon berarti nadung di rukun iman, percaya kepada hari kemudian. Berarti nasa keimanan. Tayon mana berarti percayaan. Nayan masuk narinya yakin iba. Di dunia. Sekarang dunia nyata, akhirat cerita. Kaya sonari deh, botokku sonari. Sekarang kita di atas tanah, besok atau lusa indah onok betana di atas kita. Tapi dong melalui batu liang kubulina baru masuk di paruar sekerandai ngadong menjagitna. Mulai melambok pangatangnya pinjobal na dalam batu natar patuk ketutup. Diangkat sekerandai melambok. Sana api margani baru lambok. Arab jadi, hasibuan jadi, siregar jadi. Narong naso lambok. Nah isi benak kinadi benatakang itu malambok madu di liang lagi ambil nyata mah dopak di dunia nyata akhirat cerita dung lalu botol tu bagasan ni kuburi malbalik mah sekarang akhirat nyata dunia tinggal cerita. Nah jawab tadi ini benar jadi kamar amalonda. Arana dunia nade. Dunia ini bukan tempat tinggal yang tengah donggi. Dunia tempat meninggal. Ya. Dunia bukan tempat tinggal kita, tapi dunia tempat yang akan kita tinggalkan. Kalau kita mau bertobat,